Selamat pagi teman-teman. Pagi ini saya akan mengupdate laptop Dell tipe Dell Vostro tipe 3405. Kita akan mengupdate SSD NVMe. Oke. Untuk cara bukanya kita awali dari ujung sini. Ini untuk membukanya pelan-pelan ya, biar nggak patah. Oke, kita buka. Nah, seperti ini tampilannya. Karena kita akan mengupdate NVMe, slotnya di sini. Ya. Ini bawaan aslinya harddisk dan ini memorinya ada 2 keping. Oke, untuk mengupdate kita tinggal melepas baut yang ada bawahnya. Nah, seperti ini. Dan ini SSD yang akan kita pasang. Kalau suka jalannya lagi. Belajar wifi. Ya, bukan pasir kayak konsentrasi. Masang. Ya, ini SSD kita pasang dan pastikan ini untuk lubang. Nah, oke, mungkin seperti ini teman-teman, mungkin bisa membantu teman-teman bagi yang mau update SSD dan memori. Oke, terima kasih untuk video kali ini, semoga bermanfaat. Selamat mencoba. Bye bye, jangan lupa komen, subscribe dan like.